Dol íbar manúic ó háraf, dol íbar niti, nizam, tortib. Eçe bukz adawoti ducmoni ola manúic beggún, eçe sáhebe dil ola manúic nái, eçe imandar muttoki manúic nái tonzim íbat. Íba zikká hétab goijjé. Kiyá iín 40-50 bosór dóriyoré zatire ódede dúka di di, héda gorí gorí raiccé dé zatir loiyoré. Íba eçe nomazor bidiyo tidiyo ekkán deikké, gura gura fuasá hodún. Te endilla bidiyo beci banaiya asé ítarattú. Ziín age óite endilla millotor muúntu tará saplai gorí aiyé. Te bibinno decót, bibinno zagat ítara bidiyo saplai goré. Tobe yían zani raikkó, illa macá Allah, añárattú eddúr tojruba óiye. E óite agami ítara ene 40-50 bosór dóriyoré to zatir muúntu ham goríbo hoiyóre asé to. Agami muúmikká aró 200 bosór no, 500 bosór oddú ítara honó kissú millotolla ekkán bálai gorí no faribó de yían lekí raikkó. Mori gilé hoborot záñra zuta maijjó. Eddúr tojruba óiye tará somporke. Hotá no buzó? Illa millotolla kissú goilleyó, failleyó, óileyó, Allah wáile goráile, maan nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor usila, zará moidanor moidde ham gorér, zibáre tuáñra deí no faró, ar asáre tuáñra deí no failleyó, kiyá íbar moidde asé dé buzurg ól, cékul hadis ól, alem ól. Alem birodí organaizecon zibá íba 40-50 bosór dóri zatire dúka didde íba ulama birodí organaizecon, Kuran sunna birodí organaizecon. Hotá no buzó? To zibá ARSA ibá óilde hókkani robbani buzurg ólor organaizecon. Eçe bútore zodiyó truti, búl truti, insán hotáttun háli no. Insán hotá íba to 200. Erforeyó tamam bái ainde ARSAlla ek to dua goró, Allah pak tarár guná hotá maf goré fán, ar ek to tará muúmikká zaiyóre ham gorí fare fán. Alliance, ittehad, ittefak hoiyóre hodin zin tin hodin mazé moidde ó, íin óiye dé arzu hoddé íba niyác loibolla goré dé. Ún niyác mikká mogi loi, tóile nuwa gorí dúka dibar hodin rasta basái goré. Etolla honó dóronor Arkanor zominor bútore honó dóronor alliance, honó dóronor ittehad, Rohingya millotor zin organaizecon asó, ínor duara sombob no, illa bicéc gorí hétab gorí, ARSA hoóde tonzim íbar honó dóronor azaiyó no añára, tonzim íbar manúic no, erforeyó añára tojruba óiye. ARSA hoóde tonzim íbare hétab gorí dé, onora honódinolla Arkanor zominor bútore ittehad ittefak hoi namoddo no loiyó honó tonzim loi, hóbordar búl goríba. Amo zaibou, salo zaibou. Kiyólla? Ún beci furana dúkabaz ólor fisóttu uiththé dé, dúkabaz ólor fisé gúri gúriyóre, e dúkabaz ólor suhubotot tákiyóre uiththé dé organaizecon íba óilde 50 bosór dóri zatire zibáye dúka der tonzim íba. Íbar loi honódin sula foramorco to duror hotá, telifóne hotá uddú no hoiyó. Telifóne hotá hoilé telifón íba hottú goijjó, haré di goijjó, íin uddú talaci talaci gorí baade tuáñrare hóti goríbo. Hotá no buzó? Etolla tobe ún añárar báiyain. Bái no hoiyó ufai nai, ke millot, mozlum zati. Kintu erforeyó eddúr tojruba óiye, zatire azibon dúka diye, azibon dúka dibo, ar tamamotor dúkabaz ólor suhubotot tákiyóre tonzim íba e foijjonto millotor muúntu asé dé 50 bosór dóri. Íbar duara honódin hédmot no óibo millotor, honódin no óibo, yían garanti diya hotá. Etolla zedún Rohingya aza ól asó, biyagúne héya diyóre support do goi Arkanor bútore zibá buzurg ólor tonzim asé, Cékul Hadis ulama ólor tonzim asé, íbare support do goi. Tonzim íbare honódinolla honó dóronor support onora no diyó, diyó dé óile, tóile onora yíattun bára marattok búl ar ói no fare. Hotá no, kiyá manúic unor bútore iman amol ó nai, elóm wala manúic ó nai, amol wala manúic ó nai, sáhabi dil wala manúic ó nai, buzurg honó cóksiyot ó nai. Hotá buijjó? Etolla ulama birodí organaizecon íba. Zibá 50 bosór dóri millotore dúka der íba. Onora sinótto, añáttu nam uddú dóitto mon no hoódde. Hotá no buzó? E nam yían loi loi azibon zatire dúka diyé dé. Hotá buijjó niya? Tobe onora tamam hozorotore support do goi ARSA hoóde íbare. Íbare zodi support dile, íbar loi zodi onora relation somporko gorí male jane zodi héya do dé óile, Allah wáile goráile, incállah tonzim íbar duara kissú hédmot óile óibo dé, oinno tonzimor duara hédmot óibo dé, en buzá no zar, bicéc gorí 50 bosór dóri zatire dúka der dé tonzim íbar duara honó hédmot no óibo. Mori gilé hoborot záñra zuta maitté óiye dé. E óite aró 200 bosór no, 2000 bosór. Tonzim íbar duara no óibo, no óibo, no óibo, no óibo. Beca beci ahalullah, ahale dil, ahale elom ólor bodduwa asé tonzim íbar uore. Eçe manúic asé dé ún, endilla bála nek manúicor, bála manúicor suhubot no fa manúic úne. Etolla iyún azibon gumrahiyotor uore, e tonzimor andar zade fuain zunun dobol biyadob ói uçé. Kún harabi, rep, zena, bodmacir uore fura zindigi unor. Nomaz duar dara hase nai. E nomazi kilip ekkán diyére, nomazi bidiyo ekkán diyére, zatire nuwa gorí dóka dibolla arekkán torika basai goijjé de. Ebbe lekí rakíba hotá yián. RSO hoódde íba 10 óite 11 wá dol óiye bóle RSOr bútore yá. Hotá no buzó, zetuwa komandar accíl etuwa guruf. Ítarar bútore zamela ói, maramari fana ói, fana ói giyói de. Hare hone marer, hon hoikká zar, hon hísab nai. Tétolla íba obisopto organization, ahalullah, ahale dil, ahale elom olar bodduwa asé de organization. Íba fana. Etolla e hana jomat, fana jomat, íbar fúañre Rohingya zai, udu íbar nam no lois, íbar fúañre no milis. Hotá no buzó, íba RSO hoódde íbare ziyata goijjíl de, ere bútore kissú manúic accíl, ar uggúa Abdul Korim hoói Saudi Arabottu mate diya. Besara, bout hosto bisto gorí bout thiañ foicá di sail. Gúri gari dehér din beggín búa, siting. Abdul Korimor kilip in fúno na. Abdul Korim hoódde íba RSOr uottún dhoóñr óiye de, RSOr bútottún dhoóñr óiye de. Íba yó hoódde íbar hotá fúno goi. Hotá no buzí íbar kilip in duredde no social mediat. Hon Zubair Fubair, hon ki nam hoódde yá, zero pointor eçé. Hotá no buzó, Ashrafullah Islam ne ki nam ti nam hodin diyé yá, Careful channel menel hodin hoidin uredde. Eçé 10 óite 11 12 dol óiye hoódde. Toi yá ítara ze ziyán dóijje, ze ziyántu asé, íte uggúa lidar, íte uggúa beça. Indiyan moidde dhahañti gorédde udu Rohingyare. Ikká uikká dhahañti goré de. Etolla RSO hoódde íbar dara hañsé honikká no zais. Eçé honó na uggúa hókkani rabbani ulamao nai, uggúa buzurgo cóksiyoto nai. Cúdu danda. Ze zinti fare inti bailtail fare kissú thiañ foicá hádde dur. Hókkani rabbani buzurgo ólor jomat íbar asé. Búl goillé uddú. Kiyá? Eçé házar óile ulama ól asé, cékul hadis ól asé, buzurgo ól asé. Búl goillé firi aibó, búl buzí faribó, kiyá sók wala manúic asé de, sáhabe dil manúic asé de, ahalullah, ahale dil wala manúic asé eçé. Etolla failla ARSA hoódde íbar moidde tuáñra ed óiyoré Arkanor bútore zotazoto mehénot goró goi, somosto Rohingya. RSO hoódde íba jahel juhal ólor dol. Hotá no buzó? Zedún fuain asé, beggún anari fuain, háraf fuain. Beggún kotole garot goróinna fuain, de zena hoir fuain. Etolla tonzim íbar dara hañsé honikká no zais. In buk zole hoidde no, tojrubattún hoidde. Beci tojruba óiye RSO hoódde fele. Eçé honó dóronor tahajjud guzar uggúa manúic no faiba. Ebadot guzar uggúa manúic nai. Nomazi manúic nai. Telawote Kuran goré de manúic nai. Sáhabe dil wala manúic nai. Buzurgo honó alem nai. Íba añdá. Añdá jomat íbar moidde yá 11 12 dol óiye. Tuáñr halot hondilla buru óibo hon lagum beggún dhahañt no ne. E dhahañt no ne, Muhaiyem óite cúru gorí Arkanor bútore bare ek zamain córe loi ere kélar dikká dikká dhane bane. Hotá no buzó, social mediar moidde lendoi galali goré to no ho. Hók tonzimor maincé lendoi galali goré. Hé, ítarar fuainde supporter fuale galali goríbo tuáñre. Guruf bañdí. Etolla RSO hoódde íbar dara hañsé, honó Rohingya no zais, honó ulamao no zais. Kiyá eçé tor sito nai, eçé zaiyére lab nai. ARSA hoódde íbar zuta cída gorí biya gune zai. ARSA hoódde tonzim íbar zuta cída gorí goi. Labot táiba, tojrubattú hoidde, wallah. Allar dore hoidde hotá iín. Honiki fañs foicá dedde no, honó tonzim loi relation nai. ARSA tonzim loi relation somporko nai. Kintu tojruba óiye Rohingya tonzim iín somporke zotazoto tojruba óiye. Etolla RSO hoódde íbar dara hañsé no zais, eçé beggún bondo de siting. Bondo siting, bondo sitingor adda hana. Tuáñre kotol goitté deri no goríbo. RSO hoódde fuain zin asé, úne tuáñlle biyadobi goitté deri no goríbo. Sulot dóitto deri no goríbo, fot dóitto deri no goríbo. RSO eçé mastor Ayub hoódde íbar honó hotá no sole, Abdul Korim hotá, íba hoódde no na, murubbi Abu Kassab ziba hoór íbar honó hotá no sole. Ítara zetodin kissú kontrolot aní faijjíl, etodin kissú dhoil thík asíl. Yá ebbó kontrol hára ói giyói de. Hotá buijjó? Etolla ei ze yá channel menel, Careful channel tenel hodin hoiyóre kúille diya, e biyagune eçé 8 dol, 10 dol, 11 12 dol ói giyói hoódde illa, macállah. Te eçé hoçé zodde. Etolla hozar mora no moris, ei somosto mehénot ín honó Rohingya no goris. Mehénot gora forer, Arkanolla muhábbot asé, ki nam zani, decólla, wotonolla. Tóile ham gora foille, ARSA hoódde íbar zaiyóre hissá logói. Male zane. Zodi zahiri hissá loite somossar, gufone muhábbot óile gorgói. Tóu labot tábi. Tóu labot tábi. Hotá buijjó, bura bura manúic baade Cékul Hadis no dehór, hoto boro alem, hoto boro cóksiyot, murar bútore faáror zoñlot, Roide furer, zore bizer, cíte hoctho far, matheri no de, un to acek. Un ei acek. Allar razi kúci goríbolla laimmé de. Tonzimi ezuat zai faille biyagune hissá logói. Tobe só hotá, hotá insanottú no ó. Arafat moidde beggún buzurgo Allar oli ói giyé de ento no. Eçe bútore kissú ódde, ek haddua, ki nam zani, manúcottún duc truti ói táke. Allah maf gorí dibo. Tolla Arasar bái zará asó, touba goró goi, Allar dorbarot hañdar hañdar goró goi, manúcore afo no goi. E Arusor kotole garot goróinna benamazi zin asé, e namazor bidiyo ekkán loi dum, ar uára benamazi hoidde, namaz fore de yián dahá de. Allah maf gorí dibo onore. Hotó dua bas de onne.